Ota Studios. I want to kunya kunga njuma tena mimi kwanza ngende. Noma tenga mingi kwa dada noma tenga ningende. Aya moka migi. Ras mirondo kego. Nchine vixen. Mama meta vixen ni. Kinkaro titi vixen. Banda veski wala kuna tenga ila sikuri. Titi vixen rara. O meskoli ocha. Meskoli ocha ta. Tro tuna wana kuna kwa nyatsika senga mina buna ndi smart. Wana ta tondi gerchibese, Ena ndo suchi nchara wana ndo suchi ons. Nje kara. Iwe kani yanga. Lora no musasa siko sokyaro gotera gitinarfi. Yabonyo no sinyabobe. Ona mama ga kino kwana ne chibese. Ona ingo gotebi ganche chine chibese ngo chinari gigentunke to bwate. Sabiri ero gotara na abishite tukobori. Igonche bona singi chungu cho fixe ni bona chine cho mobe taibo. Ni cho mobe. Sawa. Sawa na tigire. Sabiri na romya. Ni maete to nganchiti. Ni maete. Yesare kumbe nayo mbwate kwenye gake yanzu pini maite ni kwanchitira kini na maite na bongwanchitea na beri chara na unika bunikirede enkoro Mechi nengo ntanta inenyi wetega na magandi ari bakumutu yesare haki otare wonyu nkose na korete gesare Kego chaka koko sinde digati mukira akaga tukwane kare bono gesare tiga kikonkora igo kongo bosoku ki oso saro manyitege kumuchwe nae bwe koko ngana no moyo komenya ke menyaga igansino ngomo ebo igigansito koko moyo ebo komenya anseito ta kongo njokere go gesare anseito so nako ke kongo njokere ayo sensino Ugatana na babura mimi nambo iskaba mimi no menya biga ndete ase otete kwere iga ngasti sino ke gambata stress ne chimbata sai wakarende tora kuana ke saro makonda ro nyama mbige saro tiga ke sara kima na go soro aye na go soro tiga kwenda tiga ka kwenda tiga hi otondo no maro go bogen Natiji. Nairobi. Narani tatambera. Kama kayo. Ndio mimi. Uko nganya? Lakini tari nise maombra sana mwatatansa wana. Nginao kana nawo sasa. Ya, tora ngosara neri. Naro chibono mwe sara chire bono. Yare bono. Hoge sara ya jire nandu na ayo ke ndo bono kusiko. Honya tijina gwana ngotika na kwa. Tinda teban kwanda ndimisi. Ngocha. Ana ranche mbere. Ya tiji. Asking gagi close piga ki bona na dire ko ngai. Gana nyumba tiga ko sori gagi. Kama kaenda chikora. Tichira na nyumba. Na oso re no mwana minto bweka na oso re ni akira na nyumba. Ndame chikora na sasa. Tuendelee. Soka kwa soka ona nyonge tenga oni yake kwa kanini nare tiang chembe ras babo alis babo nyaboni na uyonde na alis na keroborende
Basi bono muna gesarate inimete bono biondi ebinto akonya gokwana mbi ebinto bitaiyo anyete okobasana bono. Lakini gochia nkobaki ngorosia endagera korwa mwatata nakoretera bono nsa Tich takwenda gaki ang'ende mbera mutimoke nakoira asini mutimoke ndarabe nenje ndarabera ng'ina tata nanye korora ng'ina tata korora. tich takwenda gaki tich inki nakorire ikibe gaki Sasa kinenge bakoreke tich takwenda tigana nokogera ndore ng'ana egento ekibe sana ngokora ense eye kwani monto mosese tari gotiga rero bweka naende omenye okore ekwerende omenye obe buna kana nse chire kwarabie buna omosachi nchachinde ogochi nakio kwarabie chinsete ndarabere mwata amatuko make igo mmanye koirana kwani igo mbube bono nsa mwatata naye komete nsa iga mbura nene ndage nabo nkorosia nkoretere kwani igo mbube sawa bye naende omotuko rwabwo ase orongwe gose okwereire naende ntagiokoria. Gesare nekeni ense borarose busa totakeire totimoke bono mama pole timaeti mibango yabu nayarenge lakini inche nasinyiru mwaka mukayambia mona ase emiaka eyonsi wapretendiri kabatata nyasaye agosiseni etiche minto kang'ani inche ntakeire ntenene naye nkorende lakini pole inche nabere omozigo nasa amagoko abo aye tika nyasaye kero omonto nabwate esabari yaye yao nabere aba afadhali yondi nakirubo pole nguna kobachanda busa nguna abanyemenke sabiri ano omonto omuya pia tika nyasaye akomentekane kere egento kiria getagete ase obogima bwago mosubati omino nonya karibu nakare tika nyasaye amokonye gesare gaki gesare nobosuku sana ng'achire giki chionsi twabere naye naende na omogoko na chindoto chinyinge tobwati gochia motu bono ntogocha koumerera ningotebia bye.